Ond yma ni te, y pencampwriaethau yn dechrau o ddifri. Pencampwriaeth yr Hethro sy'n gyntaf. Y ddau feirniad felly, Mr McNamee o Donegol, oedd yn beirniad i'r Hethro, ac yna Bryn Lloyd o Garth Iain, y beirniad i'r Bistych. Maen nhw'n cyd feirniad eddiw yn y pencampwriaethau. Da ni'n gryw fan hyn, ddim yn cael bus sy'n mynd adre. Mae da ni'r... Sian Jones, mae gen ti microfon. Sian Jones o Tregastell. A wedyn mae gennym ni Berwyn fan hyn o Lambed yr Pont Steffan. A mae Ifan wedi dod fewn at hynny nawr. Wath mae Ifan wan te mynd i gadw'r Bistych mawr yma. Felly dewch ni gael gweld beth yma, boys. Wel ie, ac a dau mae'n rhaid cael bod yma eleni eto a gwedi bir ar gyfer y pencampwriaethau yma. O'n i'n siarad efo Sian yn gynharach a Sian yn sôn am y safon arbennig sydd yma eleni eto. A ti'n gweud Sian, mae'r safon yn gwella drwy'r amser. Cormeirniad nawr, wy'n credu bod ni'n mynd i ddangos y beirniad i chi. Dyma fo, Mr McNamee o Donegol. Mae'n cadw biches limos a'n zash ar ole. Ac yn cynhyrchu'r lloi ifenc i ni wedi gweld yn y cilch yma bore yma. Ac fydd y ddau feirniad fel ylwyswch chi yn cyd feirniadu. Mae Bryn Lloyd, mae o'n ganol y Bistych yn awr pan ddawr golwg. Fe newn ni sôn amdano fo. Ond mae'r ddau nawr yn cael cyd feirniadu. Ac yn cyd feirniadu ac yn cyd ddeud pwy fydd y pencampwr. Ond yw'n meddwl bod yna fys wedi dod lawr i gefnogi Bryn wrth i fe fynd ati i wneud y gwaith y dda feirniadu. Felly mae'n ffraint mawr iddo fe. Ond mae safon fan hyn, Berwyn, yn oes dim warau. Oes, mae'r safon, mae'r sioi yn gorau ymryden yn fy marn i, os nad yn Ewrop yna fe, chybod. Ie. Ydychwch chi lawr y lein fyna, chybod. A mae rhywi o liwiau, mae'r cern o'r Landyfri fyna mae hwnna'n dod. A cofo Bryn Lloyd, i ni wedi sôn am y beirniad o Werddon, Bryn Lloyd, sy'n dad y diweddar. Elis Lloyd, Garth Iain yma heddiw fysa fo, wrth i fod yma. Bryn wedi gwneud gwaith da iawn. Na'r heffer las, Ifan. O, bygyd fe'n. Sut, ie. Mae'n heffer dda, niwi. Oeddi mae o'n gyda Tim a Kitty Bodily. Lliw bynd i gyda'i gynni. Oeddi'n braidd yn fawr. Mae'n ffa special i edrych. Braidd yn fawr i'r gystadliaeth, Berwyn? Ideal, falle ydy chi'n gwybod, ond mae'n cario un yn y dda o heffer fawr. Chi'n gwybod, mae'na hyd dda ni. Wel, rodes i llaw ar ei loen i fyna. Neithwr de, a mae'n handlo yn andros o dda, yna fe. Mae'n cerfyd yn dda am mis seis hefyd. Mae'n hethe berthol. Mae top lein dychryn i. Mae'n dal y llygad yn syth wrth i ni edrych ar hyd y llinell. Yn dwi oherwydd y lliw mas i arni, dwi'n meddwl. Felwch chi dangwy, mae'n glamp o heffer. O'n i'n sgwrsio'n gyrarach, Sian, am safon y gwartheg sydd yma, eleni. Mae'r safon yn anghredadwy. Siwt maen nhw'n troi'r gwartheg mallan blwyddyn ar ôl blwyddyn, a gwella'r y safon o hyd. Yr bob blwyddyn chi'n dod, a chi'n enjoyo gweld yr anifeiliaid, achos mae'r safon yn mor uchel, ond chi'n dod y blwyddyn nesaf, a maen nhw'n gwella to. A fel sut maen nhw'n neud i, fi ddim yn gwybod. Ond mae'n siŵr o fod fel drygu bobl sy'n dod yma. Obsesiwn? Mae yn, definitely. Chi'n dechrau rhywbeth, a chi ddim yn credu bod chi'n enjoyo fe gyment. Ond mae pob un yn enjoyo yn siowan, maen nhw. Chi'n gweld Bryn Lloyd fan hynny. Mae cymaint wedi sylwyddoi pan oedd e'n beirniadu. Oedd e'n mynd mewn ac edrych am gig, ac mae e'n dangos i'r bobl sydd o gwmpas bod yn y gig. Chi'n gweld yna, dwi law yn mynd... Mae'n chwilio, mae'n gwasgu galed. Ac ti bod, mae e'n gwasgu er mwyn cael neud yn siŵr, bod yna ddim byd ffug na neu beth bod. Un peth o'n i lyco am beth Bryn ddoi hefyd, oedd e'n gof annwyl a gof ysi am cyrrediad ar y nifel. A mae'n bwysig yn fe? Ac os oedd y nifel digwydd bod yn cyrrediad bach yn wael, mi oedd e'n pwynt o'n i mas, chi bod oedd e'n neud e'n pwynt bod y gynulleidfa yn gallu gweld bod e'n gallu gweld. O, llon. Chi bod yr locomotion yn gweith yn iawn, ynddo fe. Ond pan fyddi a nifel siw, mae rai bod yn gallu symud. Oes, oes. Ac yn sôn, wrth gwrs, mae yna ddau feirniad yn gwneud y bencampwriaeth yma. Faint o dasg yw i gael y ddau i gydweld efo'i gilydd te, Sian? Mae rhaid bod y ddau mewn harmoni pur yn does? Os, yn gwmwys.
Es faint o blynydde mae'r doi... Wel, ddim blynydde mawr. Ond dair blynydd yn credu. Ie, sy'n cofyn rhywbeth sydd wedi bod mynd es blynydde. Ond mae rai bod nhw'n cyd gweld. Rhafnacha, chi'n gweld yr un patrwn dod siwodd erbyn y championship nawr. Mae'r un taip o stael yn dod siwodd. Ie, fydda nhw'n sgwrsio o flaen llawdau? Fydda nhw wedi cael trafodaeth am yr hyn maen nhw wedi weld? Na, sy'n credu. Ie, fi ddim yn credu bydd rhaid bod nhw'n gallu... siarad cynni am beth maen nhw'n mynd am, rai nhw'n mynd am Wel, mi gadwn ni fyna am chydig bach, a meddwn ni nôl at un o wath mynd a waith efo'r ddau i chwilio bob peth arnyn nhw, a dowch nôl ato ni. Croeso cynnes nôl ato ni at gyffro Pencampwriaeth yr Heffro. Dwi'n cael y fraint o ymuno efo dau sydd wedi bod yma drwy gydol y dydd ddoe a drwy gydol o bore. Mae Berwyn Hughes a Sian Jones yn cadw cwmni ni. A maen nhw'n cael tipyn o drafodaeth fan hyn ar hyn o bryd, y beirniad a'r stiwardiad. Beth sy'n mlaen fan hyn nawr te, Sian? Wel, fi ddim yn siŵr mae Berwyn yn gwybod mwy o bwyty hyn na fi. Fi'n siŵr, ti wedi gweud, ti wedi bod yn sefyllfa hyn, pe mae doi judge ddim wedi cytuno ar y champion. Dwi'n cwbl o weithiau, chi'n gwybod, ond chi'n gwybod, falle bod nhw ddim yn cytuno, chi'n gwybod, na'r pen dos nawr, ynddo fe, chi'n gwybod... Wydwch, mae Bryn yn edrych yn eitha cadarnhaol fyna. Swn i'n meddwl bod e'r beirniad o'r Gwerddon y Modlon. Rhaid fel mae e'n beirniad da, ond mae Bryn a... Och chi dau yn sôn, och chi'n sôn yn gynharach bod Bryn wedi annog y gwartheg i gerdded o amgylch y cilch mae ddoi. Mae e'n lwco i gweld nhw'n symud. Dyn nhw ddim wedi symud eto, falle bod eisiau gweld nhw'n gyd nawr yn mynd o amgylch y cilch. Gall fod, chi'n bod, ond... Na, gewn ni weld gobeithio, allan nhw ddod i gytundeb. Chi'n bod, sy'n ni'n meddwl, falle bod trydydd... Mae'r ddau feirnau nawr, mae'r gwyddel yn gweud i... Eri, mae Piers McNamee, y beirniad o'r Iwerddon. Yn anerch y dorf sydd yma, a mae yna dorf anhygoel yma. Mae yna filoedd yma yn gwylio ar Bencampwriaeth. A drychwch ar y wledd sydd o'i blaenau nhw, safon y cystadlu. A wym yn gwybod am ydych chi, bobl, ond mae yna rhywbeth am heffer ddi sy'n tynnu'r sylw'n syth bin yn y canol fyna. Bob tro, mae'r lliw di, mae'n eitha special, achos mae'r lliw i gyd yn sbarglan. Mae wedi gweud, fe fydd yn cael deud i ddeud wan efo'r heffrod, mae'n siŵr, gan mae fe berniad o nhw. Ond fe rhaid i Bryn gytuno, ge. Mae nhw'n cerdded lan dau. A mae nhw'n siŵr o mynd i daro fe allan. Dwi'n lyco'r heffer mae sydd ar sail yr ddyn ni'n ddim. Ydy, mae hwnna'n heffer dda. Ydy. Ydy'r heffer pedigri lim. Gan neiddo Elfed Williams oedd i honno'n berig hefyd, falle. So ni'n meddwl, dar hwnna'n fwy ni, falle, chi'n bod. Mae nhw'n ddwy dda. Nawr te. Wel, mae nhw'n mewn sync fyna. Mae nhw'n cerdded efo'i gilydd. Mae nhw'n... Mae nhw'n weld yn reid gytun ar un o bryd. A mae nhw... Cohi! Heffer Sellers sydd wedi dod allan. O'n i'n lycio yna ddoi pan yn ychydig i chlas, ynddi. O, llong gyfarchiadau. Ac oedd hwnna yn dal yn llygad i, mae rhai gweud yr un ddyn yn y canol yn gynharach. Berwyn, sonia chydig am rinweddau arbennig hon. Mae hi dychantlyg yn y ddi. Mae'n effer godd i fai, chybo, wylwch chi bai arni. Mae thop bleini o'r ysgwydd nôl i'r pinbons. Chybo, i fflatiau un sgwar iawn, chybo, a mae'n cario lawr i'r... I'r gar. Thai ar second thai fel maen nhw'n galw e, chi'n bod. A mae steilish, dwi'n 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 Wel, arbennig iawn. Cwyd cilwobr hythro nawr y bydd? Bydd. Maen nhw'n dal i bendroni am y cilwobr. Maen nhw'n trafod efo'r stiwardiad. A'r heffer las yn y canol sy'n mynd i fyna hi. Maen nhw'n edrych yn fanwl ar honno. Neis iawn. Mae heffer elfed Ponseni yn heffer dda. Ydy mae o'n efed. A maen nhw'n dod fyny i'w un credu mai te, falle fe. Mae'r effer goch yma o Gogledd Iwerddon sydd o mewn nawr on yn effer dda iawn. Mae'n glamp o effer, drychau mae'n tîm yna, boes bach. Mae jyst yr un teip ar Pencampwr, sy'n ni'n meddwl. Mae'n bod i bach fwy o seis falle yn efo. Mae Bryn ym ymlaen, mae e'n cael... So ni yn meddwl sef rhyw ddadl bach rhwng ddau feirniad. Falle fydde Bryn yn rhoi fewn fan hyn ar yr heffrod, ynddi? A wedyn, gobeithio wedyn ar y bistych, peth rhaen ar ryw, just rhyw wahaniaeth bach, bydde'r beirniad oedd yn gwneud y dosbarthiadau hunain yn rhoi fewn. Fi sy'n meddwl hynny, mae hwnna'n glamp o eithaf. Wi lwcor i'n las fyd, mae rai gweud yr unau ffwysi.
So fi'n symud, dwi'n mynd i'n berffeth. O, yn dwi de. Odi. A mae pen bach pertau, pen bach sweet fel maen nhw'n gweud yn y job. Mae, ie. Fi'n gwybod chi'n torri, dylen ni gwedd yn gweud ni, ond mae'n gweud os ddim eisiau pen ar y nifel, ond llith pen chi'n edrych ar y ben, os mae'n sweet iawn, mae'n tynnu lligiau chi. A Berwyn, wyt ti'n rhywun sydd yn edrych ar y pen fel rhywun sydd wedi magu'r gwartheg tew yma dros y blynyddoedd? O, dwi'n sicr, chi'n gwybod, a wedi mynd ati dreial gwerthu'r lloien ifanc, chi'n gwybod, mae'r elfen o siow a steil yn dod mwy mewn ati, chi'n gwybod, ond os chi'n berniadu yng nghanol yr prif gylch hwnna, a chi'n gweld yr effer yn gyrdded mewn, na'r anifel sy'n dalach llygar chi'n stret, chi'n gwybod. Mae'r first impression a da chi trwy gydol y clas wedyn. Achos bod gyd mor dda, mae eisiau rhywbeth bach sy'n aros mas. A maen nhw'n dod fyny unwaith eto i'r pen pella yma. A Bryn yn arwen y ffordd. Gyrodd yr hethau yna glas da, ddoi hwnna basodd yn awr. Yn ôl efo'r las. Iwerddon i wy. O, gogledd Iwerddon! A lim goch o ogledd Iwerddon. Dwy lim, un ddi ag un goch. A fel wedes di, Berwyn, maen nhw'n ddwy reit debyg, Sian, ydyn nhw? Maen nhw'n matcho dy chynlled o dyn, maen nhw yn. Maen nhw'n eitha, maen nhw'n par neis dy gilydd. O, dyn, ydyn nhw. Llong gwarchiadau. Mawr iawn. Arbennig iawn. Phil a Sharon Sellers yn ennill y bencampwriaeth. A Dermot Small o'r Iwerddon. O, gogledd Iwerddon, mae'n credu mae'n dod o. Ddim y Dermot Small yn dod o gogledd Iwerddon. Gogledd Iwerddon. Dyna ni felly, pen campraig yr heffrod ac am ben campraig ac mae hi nawr yn camu ymlaen i'r prif ben campwriaeth. Bydd yma.